Komandante Jerál observa fatin Komisaun Rekrutamentu iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, tersa ne'e, observa direta fatin ba Komisaun Rekrutamentu iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro, hodi haree preparasaun komisaun sira-nian ba atendimentu. Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, data ba rekrutamentu membru PNTL foun ne'e, parte komisaun sei fó sai ba públiku. Espesífiku kona-ba rekrutamentu ne'e ha'u labele ko'alia, tanba forma ona prezidente ka sekretariadu ba ida-ne'e ne'e, formasaun ninian, depois mós sira mós sei ko'alia klaru kona-ba ida-ne'e. Mas hanesan Komandante Jerál, ha'u mai observa de'it preparasaun, apoiu komandu ninian, atu nune'e ekipa sira-ne'e ne'e hodi halo servisu. Ha'u-nia kompeténsia hodi prepara, hanesan hatete ne'e ne'e, fasilidade sira para atu nune'e ekipa ne'e ne'e mai servisu. Ha'u lakohi ha'u ko'alia fila fali buat seluk ida, depois aban-bainrua sira ekipa tékniku ba ida-ne'e ne'e, sira mai ko'alia fila fali buat seluk ruma, signifika sira-nia mak loos, tanba sira mak hetan nomeasaun ba ida-ne'e. Janeiru mak agora imi haree ita-nia kolega ne'e ne'e, apoiu husi Janeiru ninian, nia hala'o ona preparasaun iha ne'e kuaze fulan tolu, fulan haat ona. I agora nia mak junta tama ba iha ekipa ida-ne'e para hodi nune'e, hodi halo preparasaun, no mós hodi halo prosesu sira tuirmai. La'ós ida-ne'e de'it, mas ita sei haree tan posibilidade iha parte seluk ruma tan ne'ebé maka depende ba desizaun Exelénsia Ministru ninian, atu envolve tan sé. Atu sufisiente, ka la sufisiente, ita prontu para asegura desizaun polítika ninian, hodi halo rekrutamentu ba iha 400 pessoas. Ne'ebé ita sei servisu maka'as, i ita la mesak, ita hamutuk ho ministériu, para atu nune'e ita bele konkretiza despaxu ne'ebé maka iha ona. Antes ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres fó ona despaxu ba Komandu Jerál PNTL no Komisaun Rekrutamentu atu deside data rekrutamentu ba membru polísia foun iha fulan oin, tanba Jornál da Repúblika publika ona regulamentu kona-ba rekrutamentu membru polísia foun iha loron 25 fulan Juñu. João Carlos, GMN.